temale tegin, tal on naisansamblit, siis ta tegi naiste bändi. Ja see on pühendatud sellele naisele, kes on aasta kümned siin näite ringis mänginud ja kui ta sai 70, siis sai tema sellise kollaasiaga, ta polis meid minema Viljandisse, nii et teda meil enam nagu ei ole. Ja suveti me esineme vahe, ega meil on kõik aastat pole siin, algul need ringijuhid võtsid endale, aga me esineme kahe asjaga siis selle sama meie labajalg, tantsurüpp ja meie vanem. Siin on see on vale pilt, see on see tänavast, ta pani millegi pärast sinna pildi peale see koht, kes seda korraldas. Mm-hmm. Aga see on natuke imelik, nüüd vaatad siit ja mõtled, nagu oleks selle maja rühmad, eks ole. Aga korraldaja, aga me oleme, jah, A-valgus on meil vanemate naiste ansambel ja siis lava jalge iga suvel me osaleme siis Raplama. Me peame tähti peo. Teil on ka kindlasti olemas. Aga meil on nüüd teine nimetus. Meil on põlvkondade pidu. Lapsed on ka ja noored. Lapsed ja noored ja kõik koos. Ja Raplamaa teeb eraldi, teeb tantsulaulupeo, kus siis esinevad kõik teised, ainult mitte need. Ja siis on meil muidugi näite ringmajas, me oseleme ikka, ise ma olen näite ringi juhendaja, ma olen Viljandi lõpetanud ja õppinud seda ametit. Ja siis me käime oma näite ringid ka alati, kui meil on teatri, meil on niukene iga aasta on Raplamaa varusteatrite festival, et ikka esineme seal. Ja siis on mul seal seina peal muidugi see, et maja on järgmise aasta veebruaris, on meie maja 80 aastaseks, siis me tähistame suure jooneliselt, aga seal on siis, mis me oleme saanud siis 75, kui sai maja ja 70. Siis.